Governu aprova polítika no planu asaun ba promosaun ekonomia tasi ida ne'ebé reziliente no sustentável iha Timor-Leste. Iha reuniaun Konsellu Ministru sesta ne'e, aprova projetu rezolusaun governu nian ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba polítika no planu asaun ba promosaun ekonomia tasi ida ne'ebé reziliente no sustentável iha Timor-Leste. Ho aprovasaun ba rezolusaun ida-ne'e, governu estabelese vizaun polítika no estratéjia asaun governu dasia ba setór ida-ne'e ba tinan 10 oin mai, ho koordenasaun direta husi Primeiru-Ministru, ho apoiu husi Gabinete Fronteiras Terrestre no Marítimas, no mós Unidade Ekonomia Azúl, hodi garante koordenasaun entre ministérius no parseiru relevante sira. Polítika ne'e hanesan baze hodi promove investigasaun no literasia kona-ba tasi, protesaun ba biodiversidade tasi nian, utilizasaun sustentável ba rekursu, inklui peskas, akuikultura, turizmu no enerjia renovável sira, nune'e mós reforsu ba transporte marítimu no dezenvolvimentu portuáriu. Iha biban ne'e mós Konsellu Ministru aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru kona-ba konta satélite tasi nian. Objetivu husi rezolusaun governu ida-ne'e mak atu implementa pilár 15 husi polítika no planu asaun ekonomia azúl, hodi kria baze ba implementasaun konta satélite tasi nian, nu'udar instrumentu estatístiku ne'ebé dezeña atu sukat ho rigór kontribuisaun husi ekonomia tasi nian ba ekonomia nasionál. Konta satélite tasi nian sei rekolla, organiza no analiza dadus kona-ba despeza públika no iha etapa tuirmai kona-ba atividade ekonómika públika no privada ne'ebé relasiona ho setór tasi nian, hodi integra informasaun ne'e iha konta nasionál sira. Prevee mós katak iha prazu fulan 6 nia laran, hafoin rezolusaun tama iha vigór, sei aprezenta relatóriu ida ba Ministra Finansas no Primeiru-Ministru kona-ba pontu situasaun obra nian no roteiru ida ba estabelesimentu konta satélite tasi nian no mós konsolidasaun markadór orsamentál ba ekonomia tasi iha Orsamentu Jerál Estadu nian hahú husi tinan 2027 ba oin. Nune'e mós Konsellu Ministrus aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru ne'ebé ho objetivu atu estabelese baze ba ordenamentu no jestaun espasu marítimu nasionál nian, ho kriasaun enkuadramentu jurídiku ida ba organizasaun integrada no sustentável territóriu marítimu Timor-Leste nian. Adérito Ximenes, GMN.